Ku hopi orguyo mi ta para aki i ku hopi honor mi a aseptá pa ta parti di e e gesto bunita aki di ku ora ku un organisashon ta rekonosé fe unda el a bini, kon el a pasa dor di tempunan di desaroyo, di problema ke por a kana yega te akinan, anto mantené e nòmber ku un organisashon manera ABVO tin. Ora bo bai bèk 86 aña pasá, ta den tempu kolonial, algun hende liderá pa Frumencio da Costa Gomez a disidí ku mester tin un organisashon pa defendé trahadónan den sektor públiko tambe ku ta ámtenar. Un balentia i un rísiko ku nan a tuma, ku algun di nan a kosta nan tambe, tin di nan a wòrdu asta di ban mandá for di e isla aki i komo ámtenar a pasa dor di hopi traba pa nan por a pone un organisashon di e taya ei ku por a yega te awe 86 aña. Kada un di nan ku ta pionero e dia ei a skohe ku nan lo ke ta e abogado, nan lo ke ta esun ku ta sostené e lucha sosial di trahadó den sektor públiko.